Jesus' mighty name, thank you, Lord. Amen. Jesus. Singahlala phansi. Ngithathe ithuba. Ngibulise umpostile Hlongwana egameni likaYesu. Cela imandla limqabele izandla nonkosikazi wakhe. Thank you, Jesus. Sibulise umpostile uKhakhaza egameni likaYesu. Umpostile uNdlela egameni likaJesu nonkosikazi wakhe. Umpostile uGaleni nonkosikazi wakhe. Umpostile uHlobi ilahlekile isenemi gcoyi ungakhathazeki. uThixo akusikelele. Abefundisi bonke ngokubahlonipha ngokwendlela uThixo abaphe ngazo. Namakhosikazi abefundisi. Isandla lampostile siyazivulisa namakhosikazi. Sibulise uMC umfundisi wompandla egameni likaYesu. Sibulise keyboard player umfundisi uHanis, our sound engineer. Bonke abantu abaphethe izinto ezibonisayo bathandekayo basiyasebenza ngomaqhathela izandla. Bonke ngiyabahlonipha noma bonke abalapha siyabahlonipha intombi insizwa i-teenagers i-Sunday school siyabulela. Yes, ngumntana omkhulu ndinomfowethu ke okwalapha andimboni ukhona uBhele ngicela apha ngenyawo umkhulu wam nonkosikazi wakhe babuzile bame ngenyawo. Umfowethu wakhile apha nje andikayichani ngapha. Amen. Kodwa ndizayichana. Amen. Ngoba umsebenzi xa uqaliwe kaThixo awupheli. Amen. Mpostile mandilithathe ithuba ndibonge kuqala. Ndike ngale lakhe uba ndikhokhela abefundisi eMountfrey. Ushunyayeliwe apha. Bashumayela ngenye igame siyovelela umntwana kaThixo eshiye umzali wakhe. Bekufanele lakhe uba ndinikwe nge-mic after sebeshumayelile. But that day bashumayela ngaqomba kugqityiwe. Bathi xa bendinike i-mic ngathi mayingabiseza. Amen. Nakule revival kaMoya Ingcwele bashumayela abantu bakaThixo apha. Uqala nje ngosuku lokuqala umfundisi uNdlela ushumayele ngendlela esisimanga usuku lwabelili lokuqala. Siyabulela kakhulu bangcwele ngabo abantu bakaThixo abavuma uThixo abasebenzisa. Nami ngizibona ngincinane kodwa ke ngoba nabelwe ngumpostile ndifuna sabelane nje ngamazwi akwincwadi
yamakorinte. Andiyaqwela ngcono phela foni yami ine-versions ezimazi engincedisa phangaphandle mangisafunda ukushumayela. Thank you, Jesus. Umpostile uKhakhaza ungumhlobo wami omkhulu. Sidibane sesiwusebenzile kakhulu umsebenzi kaThixo in Mount Fair. Asinazo isithomi endlini kaThixo ngoba iba ngumoya odibanisa abantu. Yes, Jesus. Nothi amen umoya ngcwele. Uke ungakwazi ukuthi amen yemntwini elapha phambili ukhaya ukuthi amen. Amen. So izwi likaThixo ke salifumana kwincwadi yamakorinte. Ndiphole kanje uthe umpostile nisamke ngokwezibabalo zethu. Jesus injalo. Verse 1, I think verses sizawukota. Ndingumuntu othanda iBhayibhile uyifunda kayi-1. Ike yenzeke loo nto sometimes ndiphinde ndithi mayivulwe. Amen. Yes. Ndingumuntu uNkulunkulu ndisindisiwe ndinomfazi wakwaBadeyi nabantwana 4 kodwa endibazalayo mna straight unkosikazi 3 ndaze ndafumana umntwana ke ngoku endamphiwa nguThixo ngenxa yokuba waswelekelwa udade bonkosikazi esemncinci ndabe ndiphiwa umntwana 4 ngayo. So ubona ngiqala lapha, my first born is playing the keyboard in my church ukukhonza uba ndisecaweni. Amen. Ndiqala inkonzo ndiyenze endlini. Amen. Akukho nto ebomini bam yomfundisi uGaleni ebaluleke njengokusindiswa. Ndizalelwe i-Faith Mission, ndizama ukuzazisa kuni. Ndaze ndalahleka ensindisweni nam njengabantwana bonke phaya ko-16 years. uThixo waphinde wandithola ndise-Oxted ngo-1999. Amen. Ndasindiswa. Ngo-year 2000 I was planning ukuwa. Because umuntu nxa ezowa akavele awe uyaplana ukuwa. Ungade ucinga umkiswe nguwe kumhlelile kanti bezama into angawela phezu kwayo. Ngicela ukukhomba leya andikhaphe mna. Amen. Ndifuna ndikhaphe keyboard leya because ndijwayele undihambisele nje uhambe nam iba lento endicisa kuyo. Ukuwa komuntu ndandiplana ukuwa kwango-1999 ukusindiswa kwam. Ngo-2000 ndiplana ukuwa kwaze kwafika intente e-Oxted eyayimiswe ngutata uSithole. I am not trying ukuba ndiveze igama lakuNkulunkulu. uSithole ngumuntu naye wendizwe njengabantu bonke. Qha yandinceda intente yakhe because ndandikuphulu lokuwa. Nxa iqala engene e-Oxted wamisa intente wasebenza umsebenzi omkhulu ebomini bam because insindiso lenciba ngeyabantu abasistende. Amen. uJobe wayiveza insindiso yakhe yabantu ababhadlile. Ndayithatha futhi back ndabuya nge-full force kwifield yokusindiswa kwami. Ndanditshaya intsangu kakhulu. Ekhaya ndise-Oxted ndandixabele nomama engigxothile. Kodwa uThixo wanenzela inceba yethu. Abantu basifuna sibale sesinxibe ootayi. Ungathi asindiswanga kodwa ungalali kule-ground ngabona abantu bancedakele apha. Wonke umuntu endingathixo efundile engafundanga uzoncedwa. Yes. Ebiziwe engabizwanga uzoncedwa lizwi likaThixo. Balibonga igama likaJesu. Ndancedakala ke ngaloo nyaka ndahlala evangelini ndathatha nemncinci nonkosikazi. Usokolo ekhaya unkosikazi umama wakhe wayesebenza ekhishini nomama wam besebenza emakhishini. Nxa sasitshabiswa utata wam spiritual father wam ukhonze ebandleni endikulo ngoku tata umfundisi uKhakhaza. Kwakukhona abazalwane besuka eKapa bakhonza phaa umfundisi uNcanda beye emtshatweni wam. Uthi uTshaka sathi xa sibuya
sathi uTaTolisane into la yenzayo yokudibanisa abantwana abaningi kangaka bazohlukana ngokabantu abakholwa kanti uThixo wayekhona. Amen. So ukusindiswa is not a joke. Xa usindisiwe usindiseke. Amen. Ukusindiswa kuba uhlukane nezinto. Ukhona izinto emhlabeni ongasoze uzifumane. Ufuna ukuzifumana ude wenze lento ongafuna ukuyenza. Itsho ikunike lento oyifunayo. Kukhona izinto ezingalahlekelwa. Ude ulahlekelwe zezinye izinto uthi ufumane into ebezulahlekela. Apha emhlabeni kukhona into ongayifuna enkosikazi yakho ungayifumani ngenxa yokuba ungayiniki lento eyifunayo eluthando. Ungafumani ukuthotyelwa kanti awuyiniki uthando. Ungangayifumani into oyifunayo ude wenze lento ongafuna ukuyenza ithi ikunike lento oyifunayo. Ubomi bakho soze bubuyele kwipozisini yakho until ude uthathe uYesu orestora ubomi bomntu. uJesu bathandekayo akazange azele izono zethu, wazela the state of izono. Isono esenziwa ngu-Adamu sangcolisa ilizwe lonke. Yeyona eyisidi yezono loo nto. Ukusindiswa xa uphathisana yamkela uJesu uze kunqanda loo khesi. Malibonge igama likaYesu. Mayibonge Nkosi uJesu. Ndisindisiwe ke uThixo wandinceda. Ndicela sifundeni bathandekayo quickly incwadi yamaKorinte. Incwadi yaseKorinte okokuqala, yes, chapter 2. And then from the verse 9 and 10. Sithanda ngesiyanga. Uyasithanda lesiswati. Isiswati sibe-fish. Yes, sesakhe. Ndilibhaqa mna. Isibhaqa saza ngama sisuke emaswatini. Isibhaqa njengoba isipotile sinongetanga siyatula sikhamba isikotse sisesilawo sisibhaqa eso. Ayiloli sinazo. Amen. Sisuka eSwazini nyhani ngeisibhaqa. Into eyenzeka uKing Mazikane wayekhwele elimbiliza laseSwazini. So ngalikhalitela nalithi kanti ngifaka othi noma Mzikane waqala wathi bangasakhona isibhaqa. Wathi siphothile sinongetanga siyatula sikhamba isikotse come factors are in now. Yatula isinayiphi lawo. Amen. Masifundeni quickly bathandekayo. Jesus. Kwabe base. Funa mama. Sifuna encwadini kumaKorinte chapter 2 verse number 9. No, funa 1 no 2. Verse 1 and 2 and then funa verse 9 and 10. Verse number 1. Intshumayelo kaKristu lobethelwe. Verse number 1. Nami bazalwane ekufikeni kwami inzaba yaNkulunkulu le imfihlakalo angizange ngimemethele ngebucweti nangenhlakanipho. Verse 2. Ngobe ngathi misela ukuthi ayingikwati lutho lolunye emkhathini wenu ngaphandle kwaJesu Kristu, naye ngimathi abethelwe esiphambanweni. Verse number 9. Kodwa njengoba kubhaliwe ukuthi lokho liso lelingazange selikubone nedlebe lingazange seyikuve lokungazange kuphume enhliziyweni yomuntu, uNkulunkulu wakulungiselela labamthandako. Walungiselela abantu abatheni. Let us put this cause. Incwadi yaseKorinte chapter number 2 verse 1. Yes. Kodwa abayithanda uNkulunkulu lesikhileko. Verse 1. Mna-ke nakuba ngizile kuni bazalwana, angizange ngakudisa ngokuthetha nakulunto, ngingasisa ubungqina bukaThixo. Verse 2. Kuba
Masithandaze. Help me, Holy Spirit, in Jesus' name, amen. Ezinye izinto ezibhalwe phakuteni zalungiselela abantu abatheni abathanda uThixo. My Jesus. Obhala abathandekayo nguPawulos. Uyabona xa ufunda iBhayibhile bakhona abantu abaku-inspirayo eBhayibhileni. UPawulos ngomnye wabantu ofike andenze ndime xa ndifunda iivesi zakhe. Uzoba khona uDavide. Bona uthetha ngoDavide uthetha ngam. Xa uthetha ngoJohane uthetha nam. Because aba bantu aba bebembulela uThixo. Balibonga igama likaJesu. UPawulos ubhala kwibandla laseKorinte sithetha ngobunzulu bukaMoya Oyingcwele apha. Balibonga igama likaJesu. Sizomzulisa uMoya Oyingcwele ebantwini here in the Cape Town city. Sizomzindisa uMoya Oyingcwele evela kuKristu Jesu. Because uJesu bathandekayo asimazi ngenye into ngaphandle kwasimazi ngoMoya Oyingcwele. uJesu nafika apha ushumayele ngoba osezulwini. Nafika ehamba siya noMoya Oyingcwele. Nguye ke ngoMoya Oyingcwele osambulela uJesu. uJesu akashumayelanga ngaye. Kodwa ushumayele ngobawo ezi zinto nizenza ngobawo osezulwini. Moya Oyingcwele yena usimbulela uJesu. Ngeliphandle xa unganaMoya Oyingcwele awumazi uJesu. Ushakalina. Let me go.
ungalifumana amadoda simphakamisa lo muntu ngenxa yaloko namlethelele ithi ibhayibheli lithetha bedwele namandla kamoya ngcwele kodwa edwele amandla kamoya ngcwele awuqedibani awuqedi mdlalo wakho awuqedi sebele imali kawo amandla kamoya ngcwele enza ngokungabheli ufumele ufumele bathandelayo asifuni imali engingathi silahlekela zimali thina ngenxa yokathi wena zonke ujesu ufuna imali ujesu ungaphezulu imali kumele athini isembe siyifree but it is not cheap wafuntu ngalesifundile sesifikelile silapha nje sesijimelele ngemalesini siyanikela sinafika wakuzawanike siyanikela uNupaulos andizala mthusi nakuhlala wami kodwa ndize uvakalisa uJesu uthi nakunike alithandi ukubona ezinye izinto ingekuyo uKristu uJesu nami embethelele emqamuzweni andibonakala lokhu ngamaphilisa ibibhande kumagameli chapter 10 verse 37 ithi umuntu othanda mina noma ngoyise eke kuJesu akangifanele iphinde futhi umuntu othanda unyaka noma intombi yakhe ukwegqama uJesu akangifanele. Can you read that verse? That's for you. Njengoba uthanda uthande uthaba uwegqoma uthanda umuntu othanda umsebenzi wakho weqe uthi kwenye umsebenzi funa nje Matthew chapter 10 verse number 37 lo uthanda uyise nokuba ngunina lo uthanda uyise nokuba ngunina lo uthanda uyise nokuba ngunina kunam akangifanele mna awumfanelanga wena uthanda baba wakho mhloniphe but ungamthandi wedlula uthixo yazi mama wabhuma masamthanda abhubhe okanye aphile ebhubhe wavuka ukukakasa semifasting ngaloo mini safasta sihlelele sathuma umjoli ngakaphili okanye abhubhe wakudala egula imbali akekho umuntu odala uba aphile egula funeka aphile okanye abhubhe kambe nesisile sasenza ifasting xa siqalafika wabephuma umjoli sabe siyakulela nkosi ngoba soyise ukufa following Sunday ndandisenkondweni ndashiya umfazi wam kuba abantu bathatha abantu abafika abaphelele because akukho ebaluleke empilweni njengothixo uthi idilevesi umuntu othanda nini okanye othanda uyise ukwenza uthixo akandifanele izodwa intombi yakhe umntwana wakho lo mthanda kangaka uthi kubethayi idrafu depression ngomntwana wakho uthi ngeke uhlala inkinga kuyeni ubethayi uthi ndiya ethembeleni ubese uvuya uyethanda uthi uDavide lakosukutsho batisendlini kaJehova engakafiki wavuya besatho engakali besatho nje ebikwendini kaJehova khona into esikhululenayo
We are
engekho yena bangakhona nxa ekhona zonke into zikhona abesekethele isolomoni bathi Psalm 127 athi nabayakhayo engekho bayabulalela abaphuma lonke noba singakhangela into ebunzulu bukamoya oyingcwele singabulawa yini because into xa engekho uthixo okanye umoya oyingcwele engekho iyakwazi ukumbulala noma ingabizwa ngegama lakhe akuthethi ukuthi xa kukhwela into bekathixo inayo xa engekho akekho futhi uzoyiva nabantu abakhona abo basindisiwe abanye abangabefundisi bakhona ukuba beshiye umnikazi wezinto babe sebebulala ngamakanye abacinga indlela zabo zokwakha abantu abasola inkinga basuke kumthobo wezinto zonke bonke abakhona bawakha umtshado wakho engekho uzobulawa kulo mtshado uzobalela depression kulo mtshado because uwakha umtshado wakho without God nasemsebenzini ubulawa kumsebenzi wakuwudipresse because akekho uJesu phinde emsebenzini wakho nokungafiki kwaluka chapter 5 ithi Bible lathi uJesu phaya ufika koPetrus noJohane koPetrus noJohane iBhayibheli nabelobela ubusuku bonke bakhonfele Israyeli ethetha uSolomoni incwadi kaPsalm 127 bathi inkosi zibulalelile ubusuku bonke bebulawa yinto abayithandayo bebezoloba kodwa bakuyinanto the problem ibingasingenanto ulwandle lunganasina but the problem abekunikazi wezinto azange bikuthixo enkonzweni ibandla bayinini noma ngabalangibana ujengoba bomthandazo naye ngekho umnikazi womthandazo basela indawo yomthandazo naye ngekho umnikazi womthandazo kodwa abesilwele esiluleke wakababili abathathu nabesikadele besikadele nami because abantu abahlangene ngothixo abahlangene ngendaba zabo okanye ngendaba zabantu abantu abahlangene ngothixo abo bantu babo bayabuleleka besemthandazweni beyibizika yomthandazo kodwa basibe basokolisa ngendaba umnikazi womthandazo akusibathanda kakhulu leyanisho athanda kakhulu thina mposi cha sithandaza uthixo omkhulu amadodana njengathanda kubaphile mposi akusho basike besiphaza kakhulu abantu abakhonza abancane into ebangela uba banqunule kwenzeka izinto ahlale ekhaya abancane okodwa noma wake wena ngathi awuhlala kolonyaka ngapha ahlale emini ini ngabathandaza abantu abafa abanamandla abantu abafa ithi incwadi yesibhayibheli kungcono inja ephilayo kunezinyama esifile noma wakubheka imali kangakanani ungathandi ungumdadewenu ongafundanga abasekho thanda losaphile ongani nxa uthanda umcela wezikwashini asinasabe nabantu abafa asinakasabe nabantu abafa ukusisabelonga asishumayeli kwethu ndawo wethu okanye esifilesi zethu sishumela amandla ezinto ezizibisayo lapha zezithetha ngomoya ngelo ukuba ezi zizokuxhobisa kwami ngizothi umoya ngwele xa uzofaka lendiselele angakusiyi nawe wena ukwazi bane-stress usindisile akakumelelanga umuntu osindiswa bene-stress ithethe akathandazi uthi imoto ehlekilele uthi angisoze zakhathazela ndoziphilela ngithanda akakhathazeli into othandazayo kodwa ongathandazi and ukuthandaza ngathandekayo ukhula wena ungathandazi ngendlela uthandaze ngomoya ngcwele lezi zihamba nomoya ngcwele awuthandazi into enhle kwaphambi kokuthixo
umuntu othandaza emoyeni uzikhulula yena uzibamba kanjani la abantwana baka-next door wakho bekhawela yimithapho wena ukuthandaza ngabo awukwazi kubahleba because uyiphathi yabo xa becabanga because ukuthandaza ngabo ukuthi beklini kodwa wena ungathandazenga nomnye unkuluba ubese uzikhomba futhi uzivikele waphela kanjani umthapho kodwa xa umeke ukuthandaza ngomthapho ukhulula ngawo ukuthi ungadobheki kule nto ukuyibona eli because iyakwazi into usindisiwe uyidobhe unganeli ndawo xa uyibheke bangathandazi nayo ababana nayiqhubeka sakuvuyeleleni ubothandaza ngalathekayo ukuze kungakwazi ukuhleba ngawo xa uthandaza ngento uyazibana abantu baphakathi kwayo asikwazi ukuhlela ngento phakathi kwayo uthandaza ngento zonke nohulumende ntozokodwa nje uthandaze ne-ANC hleze kwenye-ANC thandazela zonke ipati obathixo bakele bonke wena kululakule ukuthandaza ngabo bonke abantu njengalothixo ingabonke abantu nabasekhaya sentsho nengqophela ukuthandazayo uyakufika uthixo sentsho nalokobona lawo uyakufika uthixo like ingabonke abantu bangasindiswa aphinde athi bonke abasindwayo mithwalo bonke ukonke ubiza bonke omfithi nonke nonganayo nemali uthixo ubafuna bonke so nawe xa uthandaza ukuthi ungajobheki xa usindisiwe awuzingeni into zepolitiki awuzingeni ungazizeli into zesaba awungeni into yepolitiki kodwa nayengenapho awungeni into yepolitiki awusindisiwe kodwa upolitiki amazwi ayekekile sobala athi ngumbana azo asibangilizwe thina sibanga amazwi uba amazwi angezikelwa izimele mayiphaa Bahwa
edolophini kubafuneka wenzele ukunoba navalimo layidrayiva laba abadleli waseleritereso ndambiza ijobo yayinesipeleti sengicabisa senzela ngoku ndathi Jehova angizuyilisa inesipeleti kodwa silapho esinye ifanele esinye ifanele silapho itheba njengotata umpostini ndathi ndingakenokhizo yayikwakuzisa wonke ndizothi ngabe uthatha ngamandla obunzulu kamoyeni ungaphumi ngalanganawo amandla obunzulu kamoyeni wefuna ukuthatha umntwana kwepepeni okusindiseni kweluthi uthanda ngawo xa ubuyingane kuthathe nono uthanda lephambi komyeni wakho ngawe naye umbele uthi inkosi ukuba ndimoza kumtshana ubele ngencenzana uthanda lephambi kwakho le ndoda uthi ngami nomyeni wakho umwami msondeza kuyo uthandaza ndathi tata ndikhansela amandla athi sifaye khona uyaphila yikhwandle lelide uyikhwandle ngeseyifi uyayazi iseyifi ayingantoni xa uthetha ngeseyifi uthetha ngeconfidence xa uthetha ngeseyifi so loo nto leyo itanazela isifanyana evalile esazakwenza zikwazi uthetha ngeseyifi atanazela isifanyana ade uwanga ngivale njani na ube wena uyazilela umthombo uphile ngegama lathi atanazela isifanyana ibaba uvulile umntana kube beshibobo iphilo nokuthandaza ngantoni ngefaith sekelesiphi nokhono umntana omvumeli yokwanda manyana ekomisteki umntana akalenza ekomeni lakho phakathi omvumeli yokwanda manyana ukwenzela thini sesingafundanga wanda usakana wasakatoke wesilimi isekaleni nomuntu ehamba ngemoto yonkuluka bovuma ndisunganammoto akanya manje bekomisteki ngewezizisi abazana nemoto aye rich through
ndafika ndakakekwa nekulu bendakayeka ekontrane nandifika badakonisa wanokuda ndikulukhulu bakhona ndikulukhulu endeko ndandibeli-500 ndide i-700 because waze wathetha amazanegetivi ngento yakho sokuphumelele ngayo nditsho nowasekhisi ikhisi lakho abanye amanye amatitshala bathi ukuphala abantu abayeyunivesithi phambi ikhisi lakho lintayo
Kulika maenda kapana umateso tulifika nipa ndio mkara na gani uone umbo wale mtoko usoni mtu kwa ngene ngala mungu uchitwa ndio basi hapo jeba ni hapa je akufa ndio yuko mkuru ndio yuko chini dala ni mchezo kwa hiyo anataka kuzalala watu wote ni matendo hata kama msababu anakoe dada chini kadi chini kutana chini umfazo mpaje mroyeyo basi undo sababu mke mshiko kwa Mungu na mtendo wewe wafuna watu wabuki efundi Kisah pasti sudah ada mentor, akhirnya silapan kalau disuruh pas. Dan kalau orang yang silapan kata, mereka malam masa dalam banyak orang. Dan mereka lagi tidak betul betul. Mereka kalau pas mereka kalau saya, mereka lagi kalau pas mereka silapan kalau we for this idea. We don't have to fight. Because we don't fight anyway. But we're aware that we're not going to make it. So I don't want to walk and I will wear this. Now people do not have it. Who are going to do it? Who are going to go to it? Who are going to Who are going to go? Who are going to do this? Which is chapter 14
14 chapter 2 verse 14 athi makaphakanyiswe njengami ukuze zonke into ezizakulo singabela manje noba ngaphela amandla akho kodwa khona amandla esikhamba kwethu noba singaphela imoto kodwa amandla akho bakuhlakela abantu kodwa na ubheka uJesu ayaphila ithi kodwa babheka nanyoka emuJesu bayaphila ukholwa uyazi unkosazila zincane uyabona lokukholwa awukholwa kunemali ukholwa abanye abantu basiye ukholwa bekushiya imali abanye ukholwa bakushiya ukuhlupheka asasizana unyaka wakhe waphuma wakho ekhalaza ngizozona kodwa waphuma endaweni kathini onawo bekhishwa indaba esikhahlane abanye bakhishwa indaba ezophila idlula abanye bakhishwa kubuhleli besikhahlane ngokubuhleli obubuka uthixo obubuka moya elibhayibheli abekho amalungu okwalapho emhlabeni kuyaphela zonke namhlanje khona amandla amathi uzawafumana uphumule lesibili ungahlali kodwa uphuma uhlale kuKristu Jesu ngizothatha lo manda ngakhaphela ebantwini balapha oba ngagqoka kuKristu Jesu lo moya wethu bangathandi into yabona umoya wethu yibanga lo ugogo wethu ukuthi ubangavalele konke ukuthi umoya wethu ubaphika nawo zopasa nawo usisiluku ukhona abantu umoya wethu ababengazitheli bahamba zonke izinto zakwabo kuba belungiselwa ngakho bathanda imali esibili namhlanje lotransfer yomdala beyifeyili lotransfer ifeyili kuyo ubamba umoya wethu loJesu bakhona abantu abasizakubizwa isayinele nesileka befundisi abanye bethi benkulu kodwa ibenda babelewonga ebeni kuba isebenze abayifunayo adikwazi ukudevelopa dibeni encaweni wakhona into ezinexabiso ufuna indlela zibenze ukulahlekela into ezinexabiso inganaxabiso kodwa banikimo bamayifu nababhalela futhi bathi kanjani into esikuhamba kabuhlanga yazi madoda futhi kungakwani ngofuna umjani wami apha till now umbuya ufika ukhapha idevelopment isingekwaleokethi safaka i-tiles ezinto zikhokhele ziyaduceza akudlala familini into ezikwenzile umoya futhi ndilotshela mahala namhlanje lento noba baningi abathile nabo lona ngoba basamthelele ngoba singenile sikasijiki siyaphamba ekhamisa nekhamba asizama uzothatha iposition zabo igift yabo benikhabe kanti uJosefa bamvalele entolongweni kodwa abamvalele entolongweni banyane bamkhiphe xa sefuna ukufana igift yakhe lawa kodwa sizowenza apha kwemovement ngegama Yesu ikhona umzile sawenza nawe yebo wakho aselokho kunangakona kodwa sizosayinela i-agreement yokuthi sizophusha ngemovement yokunzulu kwakho wewe futhi sayiphakamisa nekala ukuze zakukhokha indlela siyaphusa nawe ngani basendeni ukupush bwana kafundi wamana ukhona abantu okukhuleka nana egama la Jesu asizoyenza ngento in our names njengosithu but sizoyenza ngento la Jesu no
Now,
mama makareceive lelo. In the mighty name of Jesus. Mawukhona la ngaphakathi ungazani nenkosi uJesu. Ungazange wamamkela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Cela nje uxhomisana sakho indawo kuyo. Lo ngamamkela uJesu uthi ngiyamdinga uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. Phamsana sakho indawo kuyo egameni lenkosi. In the mighty name of Jesus. Uboka mamkela uJesu abe inkosi nomsindisi wempilo yakho. You need Jesus in your life. The situations that you are facing in your life, you need Jesus. Uyesu uyisombululo senkinga zakho nobomi bakho. Siyabonga Baba, siphoqelele isandla phasi lapho kakhulu. May God bless you. Khona munye naye uthi nami ngiyamdinga uJesu. Na uphumisa indawo kuyo egameni lenkosi. In the mighty name of Jesus. In the name of Jesus. Please come forward. Ngekamani kaJesu. Siyavala ngokukhawuleza usingaphambi. Lo nehlonina noma njengoba nehlonina yena lokugcina. Singathanda ukuphazamisa wena umoya ingcwele ebhizi. Singathanda ukudwela when umoya ingcwele ebhizi le-operation. Sizobiza labantu ngokwesibili labantu ababesindisiwe ngenxa yokude bendlela engenza siyagive up in life. Nawe namhlanje ungazibuyisela enkosini. Uma ukhona nawe nje ungasithola isandla sakho indawo kuyo. Ngizothandana nawe. Ngizothandana nawe. Ngilinde wena ngiyavana kuwe. Ngilinde wena ngiyavana. Father, in the mighty name of Jesus, we give you all the glory, all the praise. Chiko wa mulungileyo. La emlomeni wakho ungaphuma manga khona. Sibamba ngazo zozibili Chiko wa mulungile. Sibamba ngazo zozibili. We give you all the glory, all the praise. You are God who made heaven and earth. Ekungabanga khona ukuthi abakhona emhlabeni ingenhlona nguwe. Sibuyisela Baba usuku kuwe imbeko. Bawethu amandla onke kuwani babonke amandla. Thixo wethu olungileyo egameni likaJesu waseNazaretha. Thixo wamona amandla onke siyabulela Nkosi.
Thixo wami unamandla onke ukuba inkonzo yakho le. Moya wamandla sikubonile ke Nkosi khonapha. Baba wethu unamandla uwenza umsebenzi. Siyabulela kakhulu ngendlela emangalisayo. We glorify you. We magnify you. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Baba wethu unamandla onke mabangalali emakhaya. Thixo wami unamandla mabaphume nawo lo mlilo. Thixo wethu unamandla bangena emakhaya. Egameni lika Jesu waseNazaretha. Ezampuku ezimamela indaba emakhaya. Mabefika namhlanje bafika bengumlilo. Baba wethu unamandla kuyasha kuyanqonqa. Konke okumisiwe kusathane emakhayeni wabo. Thixo wethu unamandla bangena namhlanje bengumlilo. Ngegama lika Jesu waseNazaretha. Thixo wethu unamandla. Siyakhangaza siyakholwa. Baba wethu unamandla ukuba wena unguJehova. Owadala izulu wadala umhlaba. Wadala ulwandle wadala isibhakabhaka. Thixo wethu olungileyo siyabonga. Thembekile siyabonga. Izwi lakho liphilile lidala. Baba wethu unamandla. We glorify you, we magnify you, God. In the mighty name of Jesus, Father, I pray. Thixo wethu olungileyo ukuthi lowa nalowa Thixo wethu unamandla. Imvelo yakho ibe phezu kwakhe, ibe phezu kwabantwana bakhe, ibe phezu kwento yonke ayibambayo ngesandla sakhe. Baba wethu unamandla, fihla Baba wethu ongcwele ibandla lakho egameni lika Jesu waseNazaretha. Sibonga in Jesus' mighty name we pray. Amen and amen. Ukhona abantu bagcwele apha umpostile ngokwebiza i-pledges abaphathanga mali. Ngibacela beza apha phambili sibe nenhliziyo.